Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, onora beggín keén keén asó? Gom asó né? Alhamdulillah, Allah añáre aram rakí. Ó bái, ehón Arkanor bútore fún gorí baade endilla kúci lage de, ekkán kúci. Duniyar mazé añára ARSAr pawar hoddúr de gán añí óibbe ehón beyot gorí faijjí de. Añára taré de gán ARSA tete uikká asé buli taijjí. No bái, ene kol. ARSA ehón Arkanor kuna kuna giyé, macállah. Ze zagattú niki hóbor faiyé, fúni baade añáttu endilla kúci lage de bái, ehón kol goijjí de decór bútore. Kintu añár bái de añáre mana gorí diyé de keén, ó bái, hon zagat asé de thíkana, thíkana egan mukóttu niyála laiyó. Kintu ehón ARSA, ARSAr pawar hoddúr, ARSAr takot hoddúr de egan, añí ehón beyot gorí faijjí de. Añí mani keén dilor mazé daáring nái de, zaga eginor mazé ARSA asé de egan. Ehón añár bái añáre hoiyé de, hóde endilla zaga ekkánor mazé ARSA asé. Toi añáttu fúni baade beci kúci lage. Allahu Akbar. Macállah, añárar ARSA ibáye saiyó bái ene kol. Hámaka kún di baade dec hámaka giya goríbo, sai azad goríbo. Añára taré de gán tete ARSA tete uikká asé buli taijjí. Kintu añí Arkanor bútore hoddúr asé de noiya ARSA boinné de beci tarik. Añár bái añáre kaháni buzí dahái de, dahái añár bái cúddo sóke dekí de. Kintu añí ehón bái kiyólla no hoóde sino né, Arkanor bútore hon farat mazé, hon farat mazé ARSA asé de gán. Ehón añár bidiyó Bangladecóttu saibó. Bangladecór mazé hodún ticcú ókkol asé uwá, no buzó. Egine uore bútore góli baade óñçi dibó. Te ítalla hoóidde, mor bái ene kol, ARSA ehón añárar Arkanor kuna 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 óiyer. Keén hoóidde onoráre, Arkanor kuna kuna, zendilla kuna cére cére, hodún lassa asé dé, dairek endilla kuna cére cére, cére cére, macállah, ehón ARSA ói zargói. ARSA loine endilla manúic loi Arkanor bútore talukat asé dé, macállah, ehón. Kintu ehón ze zagar mazé niki ARSA zoddo gorér, larái gorér, e zagar mazé añárar manúic asé, er mazé añárar zagar manúic hás gorí beci asé. Añárar kintu giyé de fuain beggín moloi háfes ókkol. Buzí faijjó né bái ene kol? Ítara maiggé kintu diyé bo. Ítalla hoitó bái ene kol, tuáñra sinta no goijjó. ARSA ehón Arkanor kuna kuna asé de gán añí ehón beyot gorí faijjí de. Kintu egin mani kiyólla añí muke zahér gorí tuáñrare hoói no dide hon zagat asé de gán, hon zagat, hon zagat asé de gán. E Bangladecór mazé hodún añárar hodún koum asé de ticcú ókkol. Bátor són, bát hái baade sónore mattú loi baade zor mari hána gorí félai de endilla hodún koum asé uwá. Allar kosome, dec zodi ó bái añárar kintu honodin cánti óiye óile, ere hás gorí ehón Bangladecór mazé hodún ticcú miccu hodún nai, eginor foto gin ekka social mediat tuli dile ekka kiyólla sino né, ítarattú endilla uggwá thaim aibó de, ítara no Bangladecót, no de Arkanor bútore honó ekkán zagar mazé ítara no aibó, dec zodi cánti óiye óile. Buzí faijjó né? Ítalla hoóidde, inor ekka foto social mediar mazé tula tákibo. Ehón kiyólla añára Arkanor uzu lain bondo, yíanolla buli añára ítarare giya gorí no fari de, dahái no fari de, egin ticcú bo. Kintu lain kuain óile riya, egin ecó zagar mazé de góli baade zaga loi no faribo. Fottí uggwá maincé dua goró, macállah, ARSA, ARSA takot hoddúr de gán bái, añí ARSAr, añí az cúrur lóti añí ARSAre be fosón gorí dibo. Añí ehón kol gorí baade decór bútore ARSA hore hore asé de egin, macállah, ehón hóbor faiyé dibo. Macállah, ehón añárar Arkanor mazé agagura. Mani keén, gasór gúattú zendilla niki cem façuwa, dheñla ókkol neluwa. Dairek endilla ói giyé, endilla ói zargói bái ene kol. Toi añáttu beci kúci lager hóbor yián fúni baade. Toi beggúne dua goríba, ARSA zindabad. Assalamu alaikum.